ʻE Tamai Māfimafi, mau fakafetaʻi, fakamālō kiate koe, tuku ke mau toe aʻusia e houa. Fakamālō kiate koe faingamālie ʻoku mau maʻu ke fai ai e polokalama haafe houa ko eni ʻa e kāinga lotu Tohi Tapu. Mau kole kiate koe ʻOtua Māfimafi ē, ke tatala e poʻuli mei homau ngaahi ʻatamai, fakamolū homau ngaahi loto maka. Pea ke ʻomai muʻa ha ivi mo e mālohi kiate kimautolu, ke mau fanongo ki he ngaahi meʻa ʻa e Tohi Tapu, pea mau lava ʻi he mālohi ʻo e ʻAfiona ke moʻui ʻaki e ngaahi meʻa ko ia, ke fakalāngilangiʻi e huafa lahi ʻo e ʻAfiona, ʻia Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ko e kole ke u hūfanga pē he ngaahi tala fakatapu kotoa pē, fakaʻaufaki atu pē mei he fale ni, ʻa e maumau Maʻafu-Palu, fakahoko atu ʻetau polokalama haafe houa ko eni ʻa e kāinga lotu Tohi Tapu. ʻA ia ko e ngaahi kāinga lotu ia, ngaahi siasi ia ʻoku nau nofo ki he tui ko eni ki he lotu Tohi Tapu, ʻa e lotu fakahinohino kitautolu mei he Tohi Tapu, e ngaahi meʻa ke tau tui ki ai, mo e ngaahi meʻa ke tau moʻui ʻaki. Pea ʻoku talitali lelei kimoutolu kotoa pē, houʻeiki mo e kāinga, tau fakafelongoaki heʻetau polokalama he houa ko eni. ʻOku lele fakataha foki ʻetau polokalama ko eni mo ʻetau polokalama he pongipongi Sāpate, letiō pē ko eni. Mau fakafuofua ki he taimi 8, e taimi e letiō, fakalele atu e polokalama ako Tohi Tapu, ʻa e lotu Tohi Tapu. Ka ko e tuʻu he taimi ni, ʻetau ngaahi kāinga lotu ko ē ʻoku ʻi he lotu Tohi Tapu, ngaahi siasi ko ē ʻoku ʻi he lotu Tohi Tapu, ʻoku ʻi ai e senitā ʻe tolu, ʻa ia ko e senitā ko ē ʻi Nukuʻalofa ni, tokangaʻi ʻe Faifekau Lōpeti Palu mei Tonga, ko ʻene mobile ko e 7767 499, ko e Tuʻasila ko e fika 34, Hala Sunia Kavekaki Kolomotuʻa. Pea ʻoku ʻi ai foki e polokalama ʻoku tauhi ʻe Lōpeti, ko e faifekau ko eni, ko e polokalama ʻOfa ki he Kau Masiva. ʻA ia ʻoku ʻi ai e totongi e ako, e niʻihi ʻoku ʻikai ke lava totongi e ako, ʻoku ʻi ai pē mo e tokoni ki he siʻi kau uitou, nau tauhi e fānau maʻu liʻaki. ʻA ia, fakalele faifekau ko eni, Lōpeti Palu, fetuʻutaki atu pē ki ai, kapau ʻoku mou fie kau ki ai, ko e 776 7499, ko ʻene fika telefoni ia. Ko e senitā ko ē ʻi Honolulu, tokangaʻi ʻe Faifekau Tuapasi Toetuʻu, pea ko ʻene fika mobile ko e 808 4283 342, 808 4283 342. Pea ko au ʻoku ou tokangaʻi e senitā ko eni ʻi Senē, ʻa ia ko e fika telefoni ko e 0424 154 058, email ko e maafu.palu@gmail.com. ʻI ai e ngaahi meʻa ʻoku mou fiemaʻu ke mou fetuʻutaki ki ai, ko e pē siʻi ngaahi niʻihi, mou kei nofo pē he ngaahi lotoʻā ko ē ʻoku tali ai e ngaahi meʻa taʻefakatohitapu, siʻi tā mai pē ʻo kole ngaahi faleʻi, ʻoku ʻatā ʻaupito pē, fai e ngaahi faleʻi ko eni. Ko ʻemau taumuʻa ko eni e lotu Tohi Tapu, ke fakafoki kitautolu ki he lotu Tohi Tapu. Pea ko e ngaahi polokalama ko eni te u hoko atu eni, tau lele mai foki eni ngaahi polokalama ʻe fā ko ē kuo hili, ʻo haafe houa, ʻo tau fakamatala ai ki he falalaʻanga e Tohi Tapu, ki he ʻuhinga ʻoku taau ai ke fakafoki e lotu ki he lotu Tohi Tapu. Ke fakahinohino mei he Tohi Tapu e ngaahi meʻa ke tau tui ki ai, mo e ngaahi meʻa ke tau moʻui ʻaki. Ko ʻetau hoko atu e polokalama ko eni, tau lea ki he ngaahi meʻa ko ē ʻoku afe ai e siasi. ʻA ia ko e fehuʻi ko ē ʻoku tau tokanga ki he ngaahi polokalama ko eni, pe ko e hā e ʻuhinga ʻoku taau ai ke ʻi ai ha kāinga lotu Tohi Tapu, pe ko ha siasi ʻo e kakai, ko e kakai lotu Tohi Tapu ia. Hā hono ʻuhinga ʻoku tonu ai ke ʻi ai ha siasi pehē? Ko e hā ʻoku ʻikai ke tau nofo ai pē he ngaahi siasi ʻa eni naʻa tau tupu hake ai? Pea ʻoku ʻi ai e ongo ʻuhinga lalahi ʻe ua, pea te u talanoa atu ki ai ʻetau ngaahi polokalama ko eni, he ʻoku lahi pē ʻetau ngaahi meʻa ʻoku tau talanoa ki ai, ka ʻoku ou fakaʻamu ke fakamahino ʻaupito e ngaahi meʻa ko eni. Ko e ʻuluaki, kuo afe ʻa e ngaahi siasi mei he Tohi Tapu. Pea ko e faʻahinga afe ʻe ua, ko e afe ʻoku mahino ʻaupito pē ia. Lea ki ai 2 Pita vahe 2 veesi 1, ko e kau palōfita loi pē mo e kau akonaki loi. Kau talamai Kalētia vahe 1 veesi 8, ka toe haʻu mei he langi ha ʻāngelo mei he langi, pe ko ha palōfesa, pe ko ha palōfita ʻo toe lea ʻaki ha kosipeli kehe ia mei he kosipeli ko ē naʻe malangaʻi mai kiate kitautolu ʻe he kau ʻaposetolo mo Sīsū ʻi he Tohi Tapu, ke ne malaʻia. Pea ʻoku talamai Sione vahe 14 kiate kitautolu, folofola ʻa Sīsū, ko au pē ko e hala, moʻoni, mo e moʻui, ʻoku ʻikai haʻu ha taha ki he Tamai, kae ne fou ʻiate au. ʻA ia, ko e kakai ʻoku nau afe nautolu mei ai. Hangē ko e Māmonga, nau lotu nautolu ki he palōfita, fakahinohino nau lotu ki he palōfita ko Siosefa Sāmita. Jehovah Witness, mahino ʻaupito nau afe nautolu, fakahinohino nau lotu nautolu he taualeʻo, ko e Mosilemi, palōfita, ko e palōfita. Palōfita nautolu ia ko Mahometi. ʻOku ʻi ai mo Pahaʻula, e palōfita ia ko e Pahai, ko Hare Krishna, ko Puta. ʻOku mahino ʻaupito pē mei he ngaahi meʻa ʻoku tau talanoa ki ai, Katolika Loma, e lotu kia Malia, mo e ngaahi meʻa pē, meʻa ʻa e ʻAhofitu, e fakaʻamu ko ē ke tau foki he Sāpate faka-Siu, mo e ngaahi meʻa pē. ʻOku mahino ʻaupito e ngaahi meʻa ko ē, ko e ngaahi meʻa ʻa e kakai naʻa nau haʻu nautolu ʻo lea ʻaki nautolu e ngaahi meʻa kehe ia. Nau fakahinohino nautolu e hala kehe ke tau fou ai. Mahino ʻaupito e afe ko ia. ʻA ia kapau ʻoku ʻi ai e afe ko ia, ʻoku ou pole ko ē kiate koe, moutolu he Māmonga, Jehovah Witness, Mosilemi, Pahai, Hare Krishna, Buddha, Katolika Loma, ʻAhofitu, ngaahi siasi ko ia. Kau pē mo e Uēsiliana te tau lave pē ki ai. Ka ko moutolu ki he ngaahi feituʻu, ka ʻoku ou pole kia moutolu mou lau e Tohi Tapu. ʻOua te mou tuku e Tohi Molomona, tuku mo e tohi Kōlani, tuku mo e Tauhaleʻo, tuku mo e tohi ʻa Pahai, mo e hā fua e ngaahi tohi kehe. Ka mou lau e Tohi Tapu. Lau ke ʻosi, toutou lau e Tohi Tapu. He ʻoku ou pole kiate koe, ʻe lau pē e Tohi Tapu ʻe fakahinohino kiate koe e meʻa moʻoni, meʻa totonu. Naʻe ʻi ai pē taimi naʻe hanga ʻe he tokotaha mai kiate au e Tohi Molomona, pea talamai kiate au, tuku eni e kiʻi tohi naʻe fai mei he moʻu, pea te ke lau eni ʻe ʻoatu ʻe he ʻOtua e moʻoni kiate koe. Pea u lau e tohi pea fakahinohino mai kiate au e moʻoni ia ko e Tohi Tapu, ko e moʻoni ia ʻoku fakahinohino mai kiate au mei he Tohi Molomona. Pea tuku leva e Tohi Molomona, kau lau pē e Tohi Tapu. Sai, ko e afe mahino ʻaupito ia. Mahino ʻaupito e fuʻu afe ko ē, ngaahi meʻa ʻoku tau lau ki ai. Ko e afe ko ē ʻoku tau tokanga ki ai kitautolu heni, ʻa e afe pē ko ē ʻatautolu ko ē ʻoku lau ko e ngaahi siasi faka-Kalisitiane, ʻoku tau tau ki he Tohi Tapu. ʻOku lahi ʻaupito e ngaahi meʻa, pea te tau lea ki ai hokohoko ʻetau talanoa, heʻetau ngaahi polokalama hafe houa ko eni ka hoko atu. ʻA ia ko e tali ʻo e fakasōtoma, te tau lea ki ai he ʻaho ni. ʻOku lahi pē ngaahi polokalama ʻoku tuku atu he YouTube, ka ʻoku ou fakaʻamu pē ke tau toe lea ki ai, he ʻoku ʻikai ke toe lea ha taha ki ai he ʻaho ni. Kamata ke tau ʻunuʻunu atu ke tau fāʻofua kitautolu he kau fakasōtoma. ʻA ia ko ē naʻa tau sio ai he hangē ko e konifelenisi ko eni hono 100 ʻo e Siasi Uēsiliana, ʻoku haʻu e kau palesiteni e kau fakasōtoma, nau manatu ʻo akoʻi ʻa e Siasi Uēsiliana ko ē ʻi Tonga. ʻA ia, ko e kiʻi afe, ko e kiʻi manga siʻi pē hono ʻomai ke tau tali fakasōtoma, ʻoku ʻosi tali e kau taki mo e niʻihi ko ia, ē. ʻA ia ko e afe ko e tali fakasōtoma, ko e malanga mo e faifekau kakai fefine, ko e toʻo e ʻufiʻufi ko ē ʻulu e kau fefine lotu, ko e meʻa fai pē ngaahi siasi Tonga, fai he Katolika, kau tāupoʻou, ka ko e meʻa ʻoku fakahinohino e Tohi Tapu ke fai he kau fefine lotu he houa lotu. ʻOku ʻikai ke hangē ko e Mosilemi, ʻa ia e Mosilemi ʻoku tui ʻo ʻalu holo mo e pea mo e fuʻu peka ia, tui ia puli e mata, ko e mata pē ʻoku ʻasi mai. ʻOku ʻikai ko e meʻa e Tohi Tapu, ko e meʻa e Mosilemi, ko e meʻa e faʻahinga lotu fakaehaua e totonu e kakai fefine. Ko e meʻa ko e Tohi Tapu ʻoku ʻai pē ʻufiʻufi he ʻulu e kakai fefine he taimi lotu pea toʻo. Ko e mo e afe mei he kosipeli ko e fakatomala, toutou lea pē ki ai, mahino ʻaupito mei he ngaahi siasi ko eni, nau tali fakasōtoma, ʻo kamata ke lea e kau faifekau, ʻoku ʻikai toe ha fakatomala, ʻoku ʻikai toe ha angahala ia, ko e ngaahi ouau ko e hangē ko e sākalamēniti, mo e ngaahi meʻa ko ē naʻe tuʻu ai e vete angahala, pea mo e lea ko ē ki he pekia, lilingi taʻataʻa ʻo Sīsū Kalaisi, fakamolemole ʻetau ngaahi angahala, ʻosi toʻo e fanga kiʻi foʻi laine ko ia. Ka te mou fakatokangaʻi pē moutolu mo e ngaahi ouau. ʻOsi hanga he kau faifekau, kau poto ia ko eni, kau poto mataotao ko eni. Toʻo ʻenautolu e fanga kiʻi meʻa ko ia, ʻoku ʻikai ke toe ha meʻa pehē ia he siasi. ʻA e kosipeli e fakatomala, fakamolemole angahala. Ko e tō e fakamamafa e siasi e ngaahi meʻa tuʻasino e lotu, te tau toki lea ki ai hangē ko e paʻanga misinale, ko e langa falelotu, ko e hā fua e ngaahi meʻa ʻi tuʻasino. Tau afe mei he founga foaki ʻa Sīsū, fakahinohino ʻe Sīsū e founga foaki, ko e founga foaki, ʻoku ʻikai ke tā ha meʻalea, pe ke fai e ngaahi meʻa ko ē pe ui ke ʻilo ʻe hai, foaki ha, ē, ʻoku afe mei, ʻoku afe e siasi mei he meʻa ko ia, ko e founga foaki ko ē, Tohi Tapu, fakahinohino tautolu ki ai, ko e vahe hongofulu, ko e meʻa ʻa e Māmonga, ko e meʻa ʻa e Tohi Tapu. Tau liʻaki e papitaiso e kakai tui. Sio ki ai, pau papitaiso ʻo e fanga kiʻi valevale, ʻoku ʻikai ke nau ʻilo nautolu pe ko e hā e potu folofola ʻi he Tohi Tapu, fakahinohino ai kia tautolu. Moʻoni pē ko e kiʻi potu folofola ʻoku ʻomai ko e papitaiso, pea te mou fanongo lelei ki ai hono papitaiso e fānau, ko e hapai hake ʻe Sīsū e fanga kiʻi fānau, ka naʻe ʻikai ko hono papitaiso ia ko e fakatapui pē ia. Sai ʻaupito pē, fai pē ʻe au ia papitaiso e fanga kiʻi fānau, ko hono fakatapui kinautolu. Ka kuo pau ke papitaiso e kakai tui, naʻa nau tui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, he ko e meʻa ia papitaiso ʻa e Tohi Tapu. Liʻaki ʻe he kau faifekau ʻenau ngaahi lakanga fakatauhisipi, ko e mahuʻinga kia nautolu ia e kumi paʻanga mo e ngaahi meʻa pehē. Tau afe ki he paʻanga, mo e mānumanu, mo e meʻa fakalele ʻetau moʻui ko ē ke tau masiva ʻi he paʻanga, mo e mānumanu, pe ko e meʻa ʻoku lahi e maumau e ngaahi fāmili. ʻOmai ki muli ni, liʻaki e fāmili Tonga, ʻomai ʻo feʻauaki heni, pea nofo ia heni ʻo fai e ngaahi meʻa kovi. Tau ʻotua ʻaki e mafai ngaahi siasi, fanongo ai pē ko e talanoa tatau pē, setuata ko ē, ʻoku haʻu ia ʻo fakafekiki mo e setuata ko ē, ʻoku ʻikai ke lava e setuata mālōlō ia ʻo nofo hono lakanga, ʻoku lahi e ngaahi meʻa pehē, ʻoku fiemaʻu e mafai ia, ʻoku nau ʻotua ʻaki e siasi e mafai. Pea mo e fakakaukau ʻoku ngāueʻi hotau fakamoʻui. Ko e pē mo e ngaahi siasi Tonga ko ē ʻoku nau ʻai e ngaahi ʻufiʻufi he ʻulu e kakai fefine. ʻA e faifekau naʻe talamai meʻa kiate au, ʻoku pau pē ngāueʻi hotau fakamoʻui. ʻEi, ko e ngaahi meʻa pehē, ko e afe ʻatautolu. Fakalea ʻe Sīsū ʻi Mātiu vahe 15, ko ʻetau laka kehe. Tau laka kehe mei he folofola ʻa e ʻOtua, koeʻuhi ko ʻetau tauhi ʻetau ngaahi tukufakaholo fakaetangata pē ʻatautolu. Pea ko e meʻa ʻoku fakatuʻutāmaki ko e ngaahi tukufakaholo ko eni, Ko e kakai pē naʻa nau tupu atu pē mei he lotolotonga e ngaahi siasi ko eni ʻoku tau talanoa ki ai. Hangē ko tautolu, mautolu ko eni Uēsiliana, kakai pē naʻa nau tupu atu, kau taki pē naʻa nau tupu atu naʻa nau uofeʻi e moʻoni. Tupu ai hano tali e ngaahi meʻa ko eni, hangē ko e fakasōtoma, hangē ko e fekauʻaki e kakai fefine, hangē ko hono toʻo e fuʻu feʻulu ē. Ka mo e ngaahi meʻa ko eni ʻoku tau talanoa ki ai, te tau talanoa ki ai hokohoko atu ʻetau ngaahi polokalama ʻamui ange. ʻA ia, ʻoku lahi ʻaupito pē ngaahi meʻa, ko e fakaʻamu e polokalama ko eni ke fakamahino ʻaupito ʻa e ʻuhinga ʻoku tuʻu ai ʻa e kāinga lotu Tohi Tapu. Ko hono ʻuhinga ia. Kapau ʻoku ke fie kau ki ai, ʻatā ʻaupito pē ia. ʻIlo pē au ia, ʻoku ʻi ai e tokolahi ʻo moutolu ʻoku fanongo ki he polokalama ko eni, ʻoku mou tui ki he ngaahi meʻa ko eni, ka ʻoku teʻeki ke mou maʻu e ivi feʻunga ke mou tuʻu ʻo mavahe mai ai mei he koto ngeʻesi ko ē ʻoku mou kai, ngaahi feituʻu ʻoku mou nofo ai. Ko ʻemau fakaʻamu mautolu ke fakapapauʻi e moʻui ʻa e kakai te nau aʻusia hēvani mo e moʻui taʻengata. Sai, te tau lea leva heni ki he ngaahi palopalema ko ē ʻo e tali ʻo e fakasōtoma. So, ko e ʻuhinga ia ʻoku tau fakaʻamu ko e meʻa lahi ʻa e ʻaho ni, fuʻu ʻilonga ʻaupito ʻaupito e afe ʻa e siasi ia ʻo tali ʻa e fakasōtoma. Pea tau toe ko ʻetau ʻuhinga e siasi, ʻetau lea leva ki he ngaahi siasi fakametotisi. Ko Tonga, ko e ʻikai fakamuimui taha, ko e siasi tokolahi taha, Siasi Uēsiliana, toko 36,000 tupu. Hoko hake ki ai e Māmonga, Māmonga ʻoku ʻi he laine 10,000, 8,000, laine ko ia. Toki fika tolu hake Katolika, ʻa ia kuo ʻosi laka e Māmonga ʻi he Katolika, toko 17,000 tupu. ʻA ia, toenga leva e ngaahi siasi ko ē, vahevahe e kakai, vahevahe e kakai. Ko e sio ki ai, kapau ko e toko 36,000 kakai ʻo Tonga, toko taha kilu, ʻa ia ko e vahe tolu ʻe taha ʻo e kakai, toko taha mei he toko tolu kotoa pē, ʻoku nau siasi he Metotisi. Uēsiliana tauʻatāina ko e Metotisi pē ia. Pea ko e siasi ia ʻoku nau tali ʻa e fakasōtoma. ʻOsi tali ʻe he kau faifekau Tonga, ʻosi tali ʻe he kakai Tonga ko ē ʻoku nofo ʻi muli, ko hono moʻoni, ko hono ʻuhinga ʻoku nau nofo ai pē ai. Ko e loi e talamai ia ko e fakakaukau pē ʻoku mau nofo pē heni ka ʻoku ʻikai ke mau tui mautolu ki he meʻa ko ia. ʻOku ʻikai ke moʻoni ia. He ʻikai te ke lava koe ʻo nofo he lotolotonga e kakai ʻoku nau tali e fakasōtoma. ʻIkai te ke lava koe ʻo nofo ʻi Sōtoma, ʻoku ʻikai ke ke tali ʻe koe e fakasōtoma. Kakai kotoa pē naʻa nau nofo ʻi Sōtoma, meʻa naʻe pau ai ke toʻo ʻa Lote ia mo hono ʻofefine ua, mavahe mei ai. Pau ke mavahe e kakai ʻo toe ke nau lava ʻo nofo pē ai. Uesia honau laumālie ʻaho kotoa pē ngaahi meʻa ko eni. Sai, ʻoku ou fakaʻamu ke tau lea ki he ngaahi ʻuhinga ko ē hono tali e fakasōtoma. Ko e ʻuluaki, ko e ngaahi meʻa ko e ngaahi ʻuhinga ʻe 10, ʻoku ou toʻo mai pē ko eni. Talamai ko e meʻa fakamāmani lahi ko eni ia, e tali e fakasōtoma. Ka mou ʻilo fakatokanga kiate kitautolu ʻEkisoto vahe 23, ʻoua te mou ō mo e fuʻu tokolahi ʻo muimui ki ai ke fai hala. Sio, ʻa ia ko e talanoa ia, ko e ʻuhinga ki he, hangē ko e ngaahi fakamaauʻanga, kapau ʻoku afe tokolahi ia ke nau hanga nautolu ʻo fakahalaia ʻe ha tonuhia ʻoua te ke ʻalu ai. Pea ʻoku tatau pē ʻoku ʻomai ki he ʻoua te mou ō mo e fuʻu tokolahi ʻo māmani lahi. ʻIo, ko e meʻa fakamāmani lahi, ʻio. Moʻoni ko e meʻa fakamāmani lahi, ka ʻoku ʻikai ke fakamāmani lahi e Tohi Tapu, ʻi he fakahinohino e Tohi Tapu e meʻa ke tau fou ai. Sio, ʻoua te mou muimui he fuʻu tokolahi ke mou fai hala. Pea talamai ʻe tautolu Loma vahe 12 veesi 2, ʻoua te mou fakaangatatau kimoutolu ki he maama ko eni, kae tuku ke fai ai pē homou liliu he fakafoʻou homou ʻatamai. Ko e lotu Tohi Tapu ē, ko e meʻa fakamāmani lahi ia ke haʻu pē ʻa māmani ʻo talamai tau tali fakasōtoma. Pea tau afe ki ai ʻo tau pehē, ʻō, tau tali ʻe tautolu ko e meʻa fakamāmani lahi ia. ʻIkai. ʻOku māmani lahi ʻoku ne fakahinohino e fai ʻetau lotu. Fakahinohino e fai ʻetau lotu, anga fai ʻetau lotu ʻe he Tohi Tapu. Pea ko e meʻa ʻoku talamai ʻe tautolu, ʻoua ʻe fakaangatatau kitautolu ki he maama ko eni, pea ʻoua te tau muimui he fuʻu tokolahi ke tau fai kovi ai. Ko e meʻa ʻoku talamai. Ko hono ua, ʻoku ʻikai ke toe ʻaonga e Tohi Tapu he ʻaho ni, ko e meʻa ʻoku talamai kiate au ʻe he kau kolisi tutuku Siaʻatoutai ʻoku nau ʻi Nuʻusila mo e ngaahi feituʻu kehe pehē. Nau faifekau Metotisi Nuʻusila, tokolahi honau pē. ʻOku ʻikai ke kei ʻaonga e Tohi Tapu he ʻaho ni, ʻaonga pē kuonga Mōsese, ʻaonga pē kuonga ʻEfesō, mo fē fua ʻa Paula, mo ai fua mo Loma. ʻOku ʻikai ke ne ʻaonga ʻana kiate kitautolu he ʻaho ni. Kāinga, ko e taha ia e ngaahi meʻa fakaloloma moʻoni moʻoni ʻa e taʻetui ʻa e kakai, mo e anga e tēvolo ʻo lohiakiʻi, ko e kau poto eni. Tangata eni ʻoku maʻu toketā, maʻu māsitā, maʻu mataʻitohi Tohi Tapu. Naʻa nau hanga ʻo talamai kiate au, ʻoku ʻikai ke toe ʻaonga e Tohi Tapu he ʻaho ni. ʻA ia ko hono ʻuhinga ʻetau tali fakasōtoma, he ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai haʻatau tohi fakahinohino ʻatautolu. Naʻe ʻaonga pē Tohi Tapu he kuohili, ʻoku ʻikai ke ʻaonga he ʻaho ni, he ʻoku tukuange ʻaho ni ke fakahinohino pē tautolu ʻe he ʻalunga ko ē ʻo e maama ko eni. ʻOku mau toe lau Tohi Tapu, tau foki Tohi Tapu, talamai ʻe Loma vahe 15 veesi 4 kiate kitautolu. Ko e meʻa kotoa pē naʻe hiki tohi he kuohili, naʻe hiki tohi ia ke fakahinohino mo akonekina kitautolu, koeʻuhi ke tau maʻu ha ʻamanaki lelei ʻi heʻetau kātaki ʻi he ngaahi fakalotolahi kotoa pē ʻoku fai he Tohi Tapu. ʻA ia, ʻoku moʻoni pē. ʻE lahi pē ngaahi lau kovi ē ka tau kātaki pē tautolu ngaahi fakalotolahi ʻoku fai he Tohi Tapu. He naʻe hiki tohi e ngaahi meʻa ko ia. ʻA ia ʻoku taʻofi ai e fakasōtoma, e Levitiko mo fē fua, Loma mo fē fua. Ko e ngaahi meʻa ko ē naʻe ʻi tohi ke fakahinohino ʻa kitautolu ʻi he ʻaho ni. Koeʻuhi ke tau kātaki. Tau kātaki e ngaahi fakamamahi ko eni mo e ngaahi lau kovi ʻoku fai mai. Ko ia ʻikai ngata ai ka ko 1 Kolinitō vahe 10 veesi 6, pehē ʻe Paula, ʻa ia ko ʻene lea ki he ngaahi meʻa ko ē naʻe hoko ʻi he toafa ʻia Mōsese. Manatuʻi e foʻi meʻa ko ē naʻe hoko ko ē ʻi Sitimi, ʻenau tuʻu hake ʻo kai mo inu, pea nau fai angahala mo e kau Mōape, naʻe mate ai e toko fiha, 23,000, ko ʻenau tauhi ʻaitoli, naʻe mate ai e toko fiha. ʻA ia ko e fakamatala e meʻa ko ia 1 Kolinitō vahe 10, pehē leva ʻe Paula ki Kolinitō. Ko e ngaahi meʻa ko eni, naʻe hoko ia, ko e faʻifaʻitakiʻanga kiate kitautolu ke ʻoua te tau hangē ko kinautolu. ʻA ia, ko e ʻuhinga ko e ʻaonga e Tohi Tapu. Fakahinohino mai e Tohi Tapu kiate kitautolu e ngaahi meʻa naʻe fai ʻe he kakai ʻo e kuohili, he kakai lotu. Naʻe lau kinautolu ko e kakai ʻa e ʻOtua, naʻe huhuʻi kinautolu mei ʻIsipite, naʻa nau haʻu pea ʻoange kiate kinautolu e folofola, ka naʻa nau afe kinautolu. Pea naʻe tautea kinautolu, naʻa nau mate toko fiha he ʻaho ʻe taha, manatuʻi e ava e mafaʻa hake kelekele ʻo folofua e faʻahinga ko Kola mo Tētani mo hai fua ʻi he loto toafa. ʻA ia ko e ʻū meʻa ko ē ʻoku talamai ʻe Paula, naʻe hiki tohi ia, ke hoko e faʻifaʻitakiʻanga ke ʻoua te tau fai kovi. Tau pehē pē, naʻe ʻuhinga hono hiki tohi talanoa ko ē ki Sōtoma mo Komola. Talamai ʻe Siuta kiate kitautolu, tohi ʻa Siuta. Talamai kiate, naʻe ʻuhinga hono hiki tohi, ke hoko ko e faʻifaʻitakiʻanga ke tau ʻilo e meʻa ʻe fai ʻe he ʻOtua ki he kau taʻetui, mo e kau fakaʻotuamate. ʻA ia, ko e lau ia e taʻetui ʻo pehē ʻoku ʻikai tokua ke kei ʻaonga e Tohi Tapu ē, naʻe hiki tohi e ngaahi meʻa ke tau lau ai, pea tau afe. Talamai, manatuʻi e lea ko ē naʻe fai ko ē ʻe ʻĒpalahame ko ē mei hēvani ko ē ki he tangata koloaʻia ʻi heli. Kapau ʻe ʻikai ke fanongo ʻa ho ngaahi tokoua ʻe toko nima kia Mōsese mo e kau palōfita, ʻe ʻikai ke nau tui nautolu ʻo kapau ʻe toe tuʻu ha taha mei he pekia. ʻA ia, ko e meʻa ʻoku hoko, kapau ʻe ʻikai ke tau fanongo ki he Tohi Tapu, ʻe anga fēfē haʻatau toe ʻilo ke tau tui ki ha toe meʻa ʻoku haʻu, pe ko ha taha ʻoku haʻu, pe ko ha ʻāngelo, pe ko ha hā. Kuo pau ke tau tui ki he Tohi Tapu he ʻaho ni, ko e meʻa ʻeni ʻoku fai mei ai hotau fakahinohino. Ko hono tolu, ʻoku tau taʻeʻofa ki he kau fakasōtoma, ʻa ia ko e lau ē ko eni tokua, talamai ʻoku tau taʻeʻofa ki he kau fakasōtoma, ʻe tau hanga pehē ʻoku ʻikai ke tali kinautolu ʻe he ʻOtua, koeʻuhi ko ʻenau fakasōtoma. ʻOku ʻi ai pē moʻoni e fakakaukau ʻoku totonu ke tau mahuʻinga e ʻofa kiate kitautolu, pea ʻoku ou kole maʻu pē ki he ʻOtua ʻi heʻetau polokalama ko eni, ke ʻoua ʻe ongo atu ko ha ʻafungi pe ko ha taʻeʻofa hono fakamatala kiate kimoutolu e ngaahi meʻa ʻa e Tohi Tapu. Kae ongo atu kiate kimoutolu ko e fai e polokalama ko eni ʻi he ʻofa. Ko e ʻofa moʻoni ko e fakaʻamu ke fakahaofi hotau laumālie. Tautefito kimoutolu e kakai ʻoku mou nofo he lotu ʻo fakakaukau ʻoku mou lotu. Ko e te u fakaʻamu ke ʻosi hoʻo lotu, pea ke ʻalu atu koe ʻo ʻalu ki heli, pea ke ʻohovale ʻaupito koe ʻo ʻalu ki heli. ʻIkai te ke ʻilo koe pe ko e hā koe naʻa ke ʻamanaki pē koe ʻoku lelei e meʻa kotoa pē. Ka tā ko ē koeʻuhi ko e holi ʻaki e folofola. Moʻoni ʻoku tau ʻofa tautolu ki he kau fakasōtoma. Ka moʻoni e lau ko ē ʻa Sīsū ʻi Luke vahe 5 veesi 30, naʻe ʻikai te u haʻu au ke ui e māʻoniʻoni, ka naʻa ku haʻu ke ui e angahala ke fakatomala. So, ko e lau ʻa Sīsū ʻi Luke vahe 5 veesi 32. Ko ʻene haʻu ke ui e angahala, fakasōtoma, kaihaʻa, feʻauaki, tāmate, mo kimoutolu kotoa ʻa e kau angahala, mou omi ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ʻo fakatomala. Ko ʻetau taʻeʻofa tautolu ki he kau fakasōtoma, ʻetau talaange ʻoku sai pē ʻenau fakasōtoma ʻanautolu ia, tokua te nau ʻalu lelei pē nautolu ai ʻo tō, ʻo hū ki hēvani. Ko e loi ia. ʻOku fiemaʻu e kau fakasōtoma ia ke nau, ʻoku fakaʻamu ke ō mai e kau fakasōtoma ki he lotu, ke nau haʻu ʻo fanongo ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi pea nau fakatomala. Ko hono fā, ʻoku ʻikai totonu koā ke tau fai fakamaau? Ko e kiʻi meʻa eni ʻoku lahi hono lea, ko e kau faifekau, fanongo he pule ʻo Siaʻatoutai mo fē fua, talamai ke tau fai fakamaau. Meʻa eni kuo taʻofi e fai fakamaau, ʻoku ʻikai ke tau kei toe fai fakamaau kitautolu e kau Kalisitiane. ʻE fēfē leva ʻetau anga ʻetau ʻilo ko hai e palōfita loi? Fēfē anga ʻetau ʻilo e loi e kakai? Sio, kuo pau ke tau fai ʻetautolu e ngaahi fakamaau, ke tau ʻilo, ke fakakehekeheʻi e meʻa ʻoku kovi mo e meʻa ʻoku lelei, e meʻa ʻoku loi mo e meʻa ʻoku moʻoni. Pea ko e ʻuhinga e fakahinohino ʻa Paula ʻi he 1 Kolinitō vahe 6 veesi 6, ʻene pehē, ko moutolu te mou fakamaau ʻa māmani. Moutolu e kau māʻoniʻoni te mou fakamaau, ʻene ʻuhinga ki he siasi. Pea kapau ʻe fakamaau ʻa māmani ʻe kimoutolu, meʻa ní ʻoku ʻikai ke mou lava fakamaau e fanga kiʻi meʻa iiki holo ko ena ʻoku hoko mo e siasi. ʻA ia ko e fanga kiʻi meʻa naʻe hoko e meʻa, naʻe kakai naʻa nau hanga ʻo talamai ʻoku sai e meʻa kotoa pē, lelei e meʻa kotoa, ʻaonga e meʻa kotoa pē, ʻoku ʻatā e meʻa kotoa pē. Pehē ʻe Paula, ʻoku ʻatā pē ka ʻoku ʻikai ke ʻaonga, totonu ke lava fai fakamaau ke ʻilo ko e hā e meʻa ʻoku ʻikai ke ʻaonga kiate koe, pea tuku ia ʻoku ʻikai ke tokoni hono langa hake hoʻo moʻui. Sio, ʻa ia kuo pau ke tau fai fakamaau kitautolu. Ko e meʻa foki naʻe ʻuhinga ki ai ʻa Sīsū ko ē Mātiu vahe 7 veesi 5. Ne pehē ʻe Sīsū, ʻa e mālualoi. Ko ʻene fakahinohino ʻa e anga e fai fakamaau. Fuofua toʻo e fuʻu potuʻi papa mei ho mata ʻoʻou. Koeʻuhi ke ke lava ʻo sio lelei, ka ke toki lava ʻo fai e fakamaau ke ke toʻo ʻa e kiʻi malamalaʻi ʻakau ko ē he mata ʻo ho tokoua. ʻA ia ko e ʻuhinga ʻa Sīsū ia, ke ʻoua te tau fai fakamaau hangē ko e fuʻu kau māʻoniʻoni kitautolu. Hangē ko ʻeku lea ko eni, ko ʻeku lea ko eni, ko ʻeku lea ko ē pehē ʻoku ou māʻoniʻoni hangē ko e kau fakasōtoma. Ko ʻeku lea ʻi he moʻoni ʻo ʻeku ʻilo, ʻoku fiemaʻu e fakasōtoma ke fakatomala. Hangē pē ko au. Kuo ui au ʻe he ʻEiki ko e angahala. ʻOku ou haʻu au ʻo fakatomala, pea ʻoku ou fakaʻamu au ke maʻu moʻui mo e fuʻu kau fakasōtoma ko ē, ke nau haʻu mo kinautolu ʻo fakatomala. Koeʻuhi ke u lava ʻo sio lelei ʻo ʻilo. He ʻikai ke nau hū nautolu ke moʻui taʻengata he fakasōtoma. Kuo pau ke nau fakatomala, kuo pau ke nau tui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, pea ke nau maʻu moʻui. Ko hono nima, ʻoku lava pē koā ke nofo fakataha pē taʻetui ki he fakasōtoma, mo e tui ki he fakasōtoma, ke fakatoukatea? Ko e foʻi lea naʻe ngāueʻaki ʻe he kau faifekau fakasōtoma ko eni Metotisi ʻa Nuʻusila mo ʻAositelēlia pea mo ʻAmelika, ko e foʻi lea ko e fakatoukatea tokua. ʻA ia ko e hangē ko e katea ko e ongo hama ia ko ē pōpao, ʻoku hama ua pē. Lava pē ia ʻo hoko ua pē e kakai taʻetui ki he fakasōtoma, nau nofo pē he vaka pē taha. Ko e loi ia, ʻoku ʻikai ke moʻoni ia. 1 Kolinitō vahe 5 veesi 11 pehē ʻe Paula, fiemaʻu ke ke mavahe mei he kakai ʻoku nau ui kinautolu ko e kau Kalisitiane, ka ko e kau feʻauaki ia, kau mānumanu, kau tauhi ʻaitoli, kau kapekape, kau konā, ngaahi meʻa ko ia. ʻOua te ke feohi koe mo e kakai, fiemaʻu e Kalisitiane ke mavahe. Sio ko e Fakahā vahe 18 veesi 4, ongo mai e lea mei langi. ʻA ia ko Fakahā vahe 18 foki ko e talanoa ia ki Pāpilone. Ko Pāpilone ko e tala fakatātā ia ʻo e maama ko eni. He ko Pāpilone ko e fonua naʻa ne hanga ʻo tāmateʻi e kakai lotu, naʻa ne fakaʻauha e temipale. Pea ʻoku kei fai pē he ʻaho ni ʻe Pāpilone ʻenau tāmateʻi mo ʻenau fakatangaʻi e kakai lotu, hangē ko mautolu ʻoku tuʻu he Tohi Tapu. Ko e fuʻu mafai faka-Pāpilone ʻoku haʻu ʻo ngāue mai he siasi, ngāue mai he ngaahi feituʻu kehekehe ke taʻofi e lea ʻaki e folofola ʻa e ʻOtua, ke taʻofi e moʻui ʻaki e folofola ʻa e ʻOtua. Pea ko e lea ko ē ʻoku fai, mou mavahe mei Pāpilone. Koeʻuhi naʻa mou ʻauha fakataha mo kinautolu. ʻIkai ke lava ke ke nofo pē koe ai ʻo ke pehē koe, ʻō, naʻa mau ʻosi aleapau mautolu ia. ʻIkai ke haʻu ha faifekau fakasōtoma, faifekau ʻe kimautolu. Ko e kau faifekau ena ʻoku nau nofo, ʻoku nau faifekau ʻe moutolu. ʻUhinga ʻenau faifekau ʻoku nau ʻosi tali nautolu te nau fai e mali fakasōtoma. Tokotaha naʻe tā mai kiate au, talamai naʻa nau aleapau pehē mo e ngaahi kiʻi siasi pālangi muli pē. Pea ko eni ʻoku ʻomai fakasōtoma, pea ʻoku tali ʻe he siasi ʻo e kau Tonga ʻoku nau ʻi ai, pea u talaange, ʻio. Naʻe tonu ke mou nofo moutolu ʻo mou ʻilo ʻoku ʻosi tali ʻe he siasi e fakasōtoma, ko e pehē ko ē moutolu mou nofo taʻetui ai. ʻOku ʻikai ke moʻoni ia. Koeʻuhi he ʻoku ʻosi tui ki ai e faifekau ia ko ē ʻoku ne tataki ʻo e siasi, mo e faifekau pule vāhenga, pea ʻoku tui ki ai e fuʻu kakai ko ē ʻoku mou lotu. Pea ko hono moʻoni e kakai Tonga ʻoku nau nofo ʻi muli ni, ʻosi tali nautolu e fakasōtoma. Toe pē eni ke ʻatu ki Tonga, ʻai ke tali ʻe he Uēsiliana ko ē ʻi Tonga ʻa e fakasōtoma, kuo ʻosi tali ʻe he kau faifekau ko eni ʻi muli ni, kau faifekau Tonga, mo e fuʻu kakai Tonga ko ē. Sio ka ko e uki ʻoku fai ʻe Selemaia vahe 51 veesi 45, mou mavahe mai hoku kakai. Mou fakahaofi hoʻomou moʻui ʻa kimoutolu takitaha mei he houhau ʻo e ʻOtua. ʻA ia ko e lea ia ke mavahe mei lotolotonga ʻo Pāpilone. Ko 2 Kolinitō vahe 6 veesi 17, mou mavahe mai ʻa kimoutolu, ʻoua ʻai ke mou ala ki he meʻa taʻemaʻa. Pea te u tali ʻe au kimoutolu. ʻA ia ko hono moʻoni ia, ko hoʻomou nofo ko ē he lotolotonga ʻo e siasi fakasōtoma, ko hoʻomou nofo he lotolotonga ʻo e taʻemaʻa. Manatuʻi pē ʻe Paula ko e kiʻi meʻi lēvani siʻisiʻi, ne fakatupu e fuʻu konga mā. Kiʻi feʻauaki siʻisiʻi, ne uesia kotoa e sino. Fakasōtoma siʻisiʻi ko ē ʻoku tali ʻe he senitā ko ē he siasi lahi, ka mou pehē moutolu kau Tonga, mou nofo moutolu he siasi ʻi ʻuta ko ē, ka ʻosi tali kotoa. ʻA ia, ko e loi ia ʻikai lava ke nofo fakataha ke fakatoukatea ʻa e tui fakasōtoma mo e taʻetui. Ko hono ono, ʻoku tataki koā kitautolu ʻe he Laumālie ke tau tali e fakasōtoma, meʻa eni naʻe fai heni ʻe he siasi, mei he siasi Uniting ʻi he taʻu 2018, naʻa nau tātāpuni fale, pea nau pehē naʻe lea mai e Laumālie ʻoku sai pē fakasōtoma. Sai, e Laumālie ʻo e ʻOtua. Talamai ʻe Sīsū kiate kitautolu, Sione vahe 14 veesi 26, ka hoko mai e Tokoni ofi, e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻa ia ʻe fekau mai ʻe he Tamai ʻi hoku huafa, te ne akonekina kimoutolu, te ne fakamanatu kiate kimoutolu ʻa e meʻa kotoa pē kuo u tala kiate kimoutolu. ʻIkai te haʻu ʻo talamai ha meʻa kehe. Naʻe tala ʻe Sīsū ko e mali, ko e meʻa ʻi he tangata mo e fefine. Meʻa ko ē naʻe fai ko ē he kamataʻanga, Mātiu vahe 19, Maʻake vahe 10, ko e mali, Tangata ʻe taha, fefine ʻe taha, ʻoku ʻikai ke tangata mo e tangata, fefine mo e fefine. ʻA ia, heʻikai ke toe haʻu e Laumālie ʻo fakamanatu mai, talamai ha meʻa foʻou mei he meʻa ko ē, ʻa ia ko e loi, ko e laumālie ʻo Sētane, naʻe lea ki he Siasi ʻIunaiti ʻi he 2018, nau tali e fakasōtoma. ʻE talamai ʻe 2 Pita vahe 1 veesi 21, ko e palōfisai kotoa pē, ko e lea kotoa pē ʻoku fai he Tohi Tapu, Mōsese mo e kau palōfita, ko e meʻa ia naʻa nau maʻu mei he ʻOtua ʻi hono takina kinautolu ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni. Pea talamai ʻe 1 Sione vahe 3, veesi 24, ko ia ʻoku ne tauhi e ngaahi fekau ʻoku ne nofo maʻu ʻiate au, mo au ʻiate ia. Pea ko e meʻa ʻoku mou ʻilo ko ē ʻoku mou nofo maʻu ʻiate au, ko e Laumālie ʻiate kimoutolu. ʻA ia ko e tauhi e ngaahi fekau ʻa Sīsū, tau nofo maʻu ai he Laumālie. Ko e Laumālie ʻoku ne ʻomai ʻo nofo maʻu ʻiate kitautolu, ke tau tauhi e ngaahi fekau ʻa Sīsū. Ko hono fitu, ʻoku taau ke fakakau mai kotoa, inclusive e siasi. Foʻi lea foʻou eni ʻoku haʻu mo e kau, naʻe fai ʻaki e pōlotu tuku ko eni ʻa e Siasi Uēsiliana he konifelenisi 11, inclusive, ko e fakakau kotoa mai e siasi. ʻIo, ʻoku tau fakamatala ke fakakau kotoa mai, ka ʻoku ʻikai ke ʻuhinga ke haʻu kotoa pē taʻefakatomala. Manatuʻi e talanoa ko ē ki he fekau atu ʻe he tuʻi ke fakaafe e tala kātoanga, fakaafe ʻo nau haʻu kotoa e fuʻu kakai, pea hāʻele mai e tuʻi, Mātiu vahe 22 veesi 11 mo e 12, ko e ʻaʻahi ko ē e kau fakaafe. Maʻu e tangata naʻe ʻikai ke ne tui hano kofu kātoanga. ʻA ia ʻoku ʻikai ke ʻilo pe naʻe hū mai ʻi fē. Koeʻuhi ko e kofu kātoanga ʻoku maʻu he matapā ko e pālutuʻanga tatafihia. Ko e meʻa ʻoku tau hū ai ki hēvani, ko e pālutuʻanga tatafihia, he talamai ʻe Fakahā vahe 7, veesi 13 ki he 14, ko e kakai ne fō honau kofu fakahinehina he taʻataʻa ʻo e Lami, pea naʻa nau moʻua he ngaahi mamahi lahi, nau tuʻu he ʻao ʻo e ʻOtua. ʻA ia ko e tangata eni naʻe ʻikai ke fō hono kofu ʻo ne fakahinehina he taʻataʻa ʻo e Lami. ʻIo, ʻoku tau fakamatala ke fakakau mai e kau fakasōtoma, ka ʻoku totonu ke tala ke nau fō ʻia Sīsū Kalaisi. Liʻaki e ʻuli, mo e fakalielia, e fakasōtoma, mo e feʻauaki, mo e ngaahi meʻa ko ia. Talamai ʻe 1 Sione vahe 4 veesi 6, ko e kakai kotoa pē ʻoku nau ʻilo ki he ʻOtua, te nau fanongo ki he akonaki ʻa e kau ʻaposetolo ʻo e Fuakava Foʻou. ʻA e kau akonaki ko ē ʻa Sīsū, talamai kiate kitautolu ko e mali, ko e tangata mo e fefine. Paula, talamai kiate kitautolu ko e ngaahi holi taʻefakaenatula ia. ʻA e holi ʻa e tangata ki he tangata mo e fefine ki he fefine, taʻefakaenatula. Ko e ngaahi meʻa ko ia ko e tauhi ʻaitoli ia. Sio, ko e ngaahi meʻa ʻa e kau ʻaposetolo ʻoku fakahinohino kitautolu ki ai. Sione vahe 8 veesi 47, talamai, ko ia ko ē ʻoku mei he ʻOtua, ʻoku fanongo ia ki he folofola ʻa e ʻOtua. Ko e ʻuhinga ko ē ke mou fie fanongo ai ki he folofola ʻa e ʻOtua, koeʻuhi ko ē ke mou ʻilo ʻe moutolu e ʻOtua. ʻA ia ko hono ʻuhinga pē ʻoku liʻaki ai e siasi he ʻaho ni e folofola ʻa e ʻOtua, he ʻoku ʻikai ke nau ʻilo ʻe nautolu e ʻOtua, pea ʻoku ʻikai ko e siasi ia ʻo e ʻOtua. Hono valu, ʻoku fuʻu lahi hono fakaʻuhinga e ngaahi potu tohi, ngaahi potu tohi ko eni kau ki he fakasōtoma, pea ʻoku ʻikai ko ē ke tau kei ʻilo ʻe tautolu hono ʻuhinga, ko e loi ia ʻe taha. ʻOku lahi pē hono fakaʻuhinga ʻa e meʻa ka ʻoku tau ʻilo pē hono moʻoni. Talamai ʻe Paula ʻi he 2 Tīmote vahe 2 veesi 7, te ke lau mo ke fakalaulauloto ki he meʻa ko eni, ʻo ʻoatu ʻe he ʻEiki kiate koe e mahino e meʻa kotoa pē. Ko 2 Pita vahe 2 veesi 14, ko e fuʻu kakai ē ko honau mata ʻoku fonu e feʻauaki. Pea ʻoku ʻikai ke nau, ʻoku nau nofo pē nautolu ʻo fakasio ki he angahala. ʻA ia ʻoku nau haʻu nautolu mo e angahala, mo e mata ʻoku fonu he angahala, ʻo mimio ʻaki e Tohi Tapu ke tali e angahala he loto siasi. ʻOku nau hanga ʻe nautolu ʻo kākaaʻi e kakai taʻematuʻu. ʻA ia ko e kau taʻematuʻu, mo e kakai teʻeki ai ke akoʻi kinautolu ia he folofola ʻa e ʻOtua, pea ʻoku nau afe ai kinautolu. 2 Pita vahe 3 veesi 16, kakai naʻa tau lau ki ai, ko e lau ki ai ʻa Paula, ko e kakai taʻematuʻu mo taʻeako. ʻA ia, ʻoku lahi pē fakaʻuhinga e ngaahi potu tohi ko eni, ka ʻoku mahino ʻaupito pē ngaahi potu tohi ia ʻoku pehē mai, ko e fakasōtoma, ko e fakalielia ia ʻoku fehiʻa ki ai ʻa e ʻOtua. Ko e ka meʻa, ka lau ia ha taha ʻoku taʻeʻilo ki he Kalisi mo e Hepelū, ʻe mahino ʻaupito pē ki ai. Ko hono valu, ʻoku kehe koā e ngaahi fiemaʻu ia mo e ngaahi fehuʻi ʻo e ʻaho ni? Ko e tala eni ʻe taha. Talamai ko e ʻaho ni ʻoku kehe e ngaahi fehuʻi ia, ʻoku kehe e kuonga eni e komipiuta, mou ʻilo, fekau pē taha ʻoku tuku mai ki he kuonga ko eni. Ngāue vahe 17 veesi 30. Mou fakatomala. Mou fakatomala koeʻuhi ko kitautolu kotoa pē. Moʻoni ʻoku liliu e kuonga eni e komipiuta mo e tekinolosia mo e hā fua e ngaahi meʻa. Ka ʻoku teʻeki ai ke liliu ʻa e ʻulungaanga angahalaʻia ia ʻo e tangata. Talamai ʻe Paula kiate kitautolu ʻi ʻEfesō vahe 2 veesi 3, tautolu kātoa ko eni, naʻa tau nofo kotoa pē, hangē pē ko e kakai kotoa pē, he fai ki he ngaahi holi hotau kakano mo ʻetau ngaahi fakakaukau, naʻa tau nofo kotoa pē ko e fānau ʻo e houhau, ʻo hangē foki ko e kakai kehe. 2 Pita vahe 3 veesi 9, ko e ʻaho ʻo e ʻEiki ʻOku ʻikai ke tuai ia ka ko ʻene tuku ʻa e faingamālie ke tau fakatomala. ʻIo, ko e ʻuhinga pē ʻoku tau maʻu taimi ai ko ē ke tau fakatomala. Fakaʻosi, hono 10. ʻOku ʻofa pē koā ʻa e ʻOtua ia ʻo ʻikai ko ha ʻOtua fai fakamaau ia? ʻA ia ko e meʻa eni ʻoku fai ʻe he kau fakasōtoma, talamai ʻe nautolu ʻoku ʻikai ke toe fai fakamaau ʻa e ʻOtua he ʻaho ni, he ko e ʻOtua ʻofa ia. Tau ʻilo mei he 2 Pita vahe 3 veesi 10, ʻe hoko mai ʻa e ʻaho ʻo e ʻEiki ʻo hangē ha kaihaʻa. Te ne fakaʻauha ʻa e maama ko eni ʻaki e longoaʻa lahi. ʻE vela e ngaahi ʻelemēniti ʻo vai, maama ko eni fakaʻauha. Pea koeʻuhi ko e ngaahi meʻa ʻoku tau ʻamanaki ʻe hoko, ko kitautolu ko e kakai ʻoku totonu ke tau fai e anga māʻoniʻoni, tau tatali ʻaki ki he ʻaho ʻo e ʻEiki. ʻIo, ko e ʻOtua, ko e ʻOtua ʻofa, ka ko e ʻuhinga ʻene ʻofa ke ʻoatu e faingamālie kiate koe mo au ke ta fakatomala. ʻA ia ko e ngaahi ʻuhinga ʻe 10 ʻoku afe ai e siasi ki he fakasōtoma, ʻoku ou ʻamanaki pē ʻe tokoni ʻetau polokalama ki hono fakamaʻalaʻala e ngaahi meʻa ni. ʻEiki, tokoni mai. Mau ʻilo e ngaahi meʻa ko eni ʻo e folofola, pea tuku muʻa ke ne hanga ʻo ueʻi kimautolu ke mau hiki kimautolu mei he lotolotonga ʻo e kakai ʻoku nau afe mei he folofola, ʻia Sīsū Kalaisi homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai, mou meʻa ā, tuʻa ʻofa atu.